Selamat pagi guys, pagi tu kitai ka nurun ka sawit ka kebun. Jadi kami jalan kaki kerita tadi tinggal atas ngan nurun ke baruh. Laban jalai tu bisi mama mimit lah. Takut ne ulih nanjak pulai lagi. Okay guys, jadi diatu kitai ka nuju kebun, kebun sawit. Uhh kitai bisi ngambi jalai darat bedarat jalan kaki 15 minit lah kurang lebih 10 minit lah enda jauh. Okay guys stay tune. Jadi tu kita meda rampa menua peda. Semua tu kebun sawit megang iya ke baru iya ke lama. Tu kita jalai sawit aja tu. Jadi tu jalai rumah orang bisi rumah panjai orang ujung da jauh lebih setengah jam. uhh Ti ngena kereta tauka hela setengah jam lah basikal baru datai. Laban jalai tu bisi semin bisi enda. Enda tentu semin uhh semin nya lagi din bisi putus semin putus semin putus. Tu mung jalai tu. Ditu orang ke empu menua iya uhh bala din Masik Julau jalan rumah Haji bala din Masik Julau. uhh Nya meh rumah kin sebuah rumah aja. Kepo kayu aja. Uh, tu kebun sawit lah guys. Tapi bisi rumah lah din, rumah Ikasih ke din. Nak peda lindung. Uh, mata biru nyin, mata biru nyin rumah Ikasih. Sawit tu agi baru meh. Agi baru tu. Buah agi mit. Okey, kerita ulih nengah tu. Semina niki bukit nya enti pulai ke pedis. Ti kerita baruh. Ti kerita tinggi, nyamai lah nanjak. Iya bisi kuat agi. Okay guys, stay tune lagi kita datai din baru kitai uh, record baru. Okay. Nama banyak ngetu dah. Nama nya ngetu. Ha? Berat ya. Berat. Tiun dengah lipar lagi. Hmm. Itu dah tekaran tu guys. Ha, buat karan. Nak jalai aja mah. Ha, berat sekali dah. Ha, jalai merah, tanah merah. Lepasnya bagian semen. Eh, ni lagi putus baru datai di lagi. Lebih 1 kilometer baru bisa semen baru. Ah, kebun kebunnya jauh di aja kebun. Nah, kemudian bisa 15 minit baru datai. Jalan kaki lah. Di kereta hari ini bisa lama. Ada yang tadi ada bukit baru 5 minit kini kurang kira 5 minit. hmm. Okay guys, itu kita dah datai ba kebun kita empu. Okay. Okay. Itu mah kebun. Uh, kebun sawit dah tinggi amat bab kita lah. Kebun sawit dah tinggi amat. Di sungai. Sungai yang kelebat ni. Sama ada. Ni. Ingin. Ni semberak. Dia ngindik jalan ya dek. Tengok jalan dah tadi ni. Semada guys. Semada ni dia. Ha? Ni semada. Ha? Kia sebedau kia ke. Tu udah tu kitu ke silang kau. Ha? Patutnya 500 kilo. Kumbai udah datai sebelah ni. Okay guys, bertemu baru kita enggau Abak Wan. Kali tu Abak Wan begulai enggau Aye anak buah. Okay, jadi kami duai ditu benung uh, ngabas pukat pagi tu. Uh, tan pagi tadi abas tengah hari, jadi uh, peda kita pemesai-mesai ikan seluai ke ulih kami duai. Nya meh gaya ikan seluai iya ke bisi ba sungai tu guys. Nyadi kitai bisi meda siku ke ni bantai ke tadi mulut iya junggu iya engka da empa gerama jangka aku. Iya sigi gaya gerama pan enggau sekaki ditu tumpang sekaki ku gerama ka makai ulih utai kitai. Hahaha. Nyadi uhh nyadi tu ga uhh dikumbai kitai ikan seluai mega. Da kita mesai ikan seluai tarit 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 pala iya. Tarit da tarit uhh kinya cara ngulih ke jang. Chik baru angkat ke adu ke tanya nya ngagai ke narit nya buai. Buai ke pantai daun daun. Daun daun buai magang. Daun buai magang dong buluh aja. Okey bala menyadi nyadi tadi kami duai bisi ngabas pukat. Pukat bisi ke bulih bimit peda kita nya. Tu meh gaya pengawa ke diau ba uhh kampung ti lebuh kitai bisi kebun tau agi kebun kitai pan ngagai uhh nama nya berikan. Okey rindu ga pengawa berikan ti kita meda tu ulih kami duai taja enda mayuh tapi rindu ga bisi ga laban enti ikan sungai tu bisi manis agi. Okey enda baka ikan ditupi kitai nadai lah besai ikan sungai. Okey kitai ka mupuk mulai kediri ngetu tengah hari dulu guys udah uhh ngait sawit tadi. Okey malam nyadi nya tu enggai lah. Okey bala menyadi nyadi kitai ka mupuk dulu ah. Kita tu meri langkau ulih anu diau tu sema ne. Okey kitai ka mupuk ah. Okey bala menyadi jadi kitai ka mupuk dulu mulai kediri jalai kaki tu. Tadi mansang pa jalai kaki pulai pan jalai kaki. Jadi. uhh enti bisi masa lagi baru kita nurun baru enti nadai kita ngetu tengah hari ok pegila baru kita baru. Ok bala menyadi jadi tu kitai mupuk kediri lah jalat darat kurang lebih baka ke mansang tadi mah bisi uhh 15 minit endur kitai datai bendu parking kerita. Ok kerita tadi enda ulih kitu uhh takut ke lagi enda ulih nanjak bukit lagi kita meda bukit dini bukit nya au jom. Terus ke meda video tu. Okey bala menyadi nyadi diatu kitai uhh nama nya benung bedarat nya menu kebun kami tadi uhh peda kita. Ditu kebun. Bisi kebun orang bukai ga ditu ga. Kebun orang bukai. Tu pan orang bukai empu. Sawit orang bukai. Mayuh uhh nama nya betampung-tampung sebelah tu. Uhh bedau agi kin, kin agi bisi. Nyadi semin pan bekena deda. Agi satu kilometer ari tu ngagai nyin bisi semin baru ga. Nya iya. Menua tu nyadi babi agi menua tu suba baru mayuh meh babi tu suba rindu meda bekau. Ditu dah nadai babi agi. Nyu pupus babi ditu. Tegal penyakit babi suba. Okey bala menyadi jadi tu ah semin uhh iku dak kita tali bisi 1 kilometer lebih kurang lah kurang uhh nya kita datai ba jalai batu ditu. Okey nyadi jalai batu tu bisi nanjak mimit uhh bisi keberai cermin re tadi. Tadi nadai tadi. Uhh. Lama baru. Tu ti ke tanjak kami guys ha. Peda kita bala menyadi bukit tu ke tanjak kami. Jadi bukit tu bisi tinggi lah. Enti kereta baru ka takut takut lah nanjak tu. Ti hela okey lah nadai nadai penanggul lantang. Tu aja masalah laban ke nama nya nanjak bukit tu aja. Ti enda nyamai nengah jalai tu ngena kereta. Jadi tu bisi ancau batu lah. Motosikal nya masalah lah. Haa nanjak pun rumah sia. Haa nya bala menyadi nanjak pun rumah sia ti kita meda seput-seput diri ah. Haa ti ka hiking nengah tu okey lah mai lemak nyau lemak sekilo. Haa. Lama betis terit panas. Okey, jadi ditu kami udah datai ba kereta. Ngetu dulu enda lama. Okey, kita dah datai benua kereta parking. Ha. Tu meh gaya bukit eh. Atas bukit eh. Ha. Kin sawit. Ya pun sawit. Eh. Jadi ditu kami ka mupuk. Ka mulai ke rumah. Okey. Ni ikan tadi dah. Ha? Ikan tadi. Boleh ni. Ha. Ya, ya tengah hari langit tu. Nyamai ni ke. Ya, nyamai. Kita udah lelah. Eh ngawa ya niki. Sangkai baruh dia niki bukit dia. Okay. Tersikal nyanyi nan tu kuat nan niki bukit pe ku. Lama nak sab ya. Nah, nemu tu dah kuat ne. Sedau. Mari lain asai. Ini sakit. Nama-nama penyakit dia. Mari pengasai ke lain asai. Taya ke amanya rantai bisi tendu. Munyi-munyi tendu. Ngan tulis sikit ya bukit. Diring motor. Ha? Diring motor. Siapa dia? Di di baik di pasal di jaya. Enda, ya biring motor. Okey, biring motor.